Kad ja pođoh na Bembašu, na vodu i pogledao bilo janje sa sobom. Dve djevojke Poštovanje. Zdravo, Danu, ajde sjedi. Zdravo. U vas filozofa sve više flaša, sve manje knjiga na stolu. Jadno je to biće koje ne voli piće, rekao je kolega Nič. Šta ćete? Daj nam semze još pol-3 vina. Vidi, Gavrilo promijenio političko uvjerenje. Prešao s limunade na vino. Samo moja mila draga, nade mirli večeru. Danilo, odličan ti onaj članak u Zvonu. Živ sam se ismijao čitajući o brizi zemaljske vlade za ptice po parkovima. Pa sad će država čuvati ptice u posebnim kavezima. Nego, Danilo, hoće li to biti po redu ili će biti protekcije kao sa stipendijama? Samo poslušne ptice mogu na carski kazan i carski kavez. Pa i ovaj naš bosanski sabor je takav jedan carski kavez. Bace im šaku prosa, a oni cijelu godinu pjevaju kako Austrija hoće. Sve bi ja to puškom rašćerao, ko vrane. Ne bi ti, Golan, mogao pušku ni podić kakav si slabaš. Sutra je Vidovdan. Uzdravlje, momci. Hajde, uzdravlje. Sad ruku